ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya na Kristong kagurang nanta, an pagkamot kan Dios asin pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako ang taas, ito yung mga kasalan, tanganing magkanigo kita na magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Dani na Birhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamigbi sa kagurang nantang Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katolinongan, sa mga taong marahay ang bukod. Inuwo maumika, pinurukyaw minika, sinasamba minika, pinapanguraway miika, pinapasalamatan miika. Uli ka dakula kong kamurawayan, kagurang na Diyos, adeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurang na aking bukong Jesu Kristo, kagurang na Diyos, Cordero kan Diyos, akikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaan, ako aansa mong pakimahera. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan uro kahalangkan. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Mamipi kita. O Diyos na nagpapahiling kanliwanag nin sa imong katotoohan sa mga nalalagalag na makabalik sinda sa dalan. Tawan sa gabos na minapaayon sa Kristiyanong pagtubod na itong mga salungat sa ngaran na ini sikwalon, asin itong mga angay digdi sunodon.
Huli kay Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki. Kay ba mong nabubuhay as nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, sarong Diyos, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos para sa Lithuia kan tataram. An enot na babasaho. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Olay kan kagurangnan, siring na minahugpa an uran sa kanyeve, hali sa langit, asin dai duman minabalik, na dai pinainom ang daga, pinataba asin pinatambuan, tanganing matauan nin banhi, an paratanong asin nin tinapay ang nagkakakan. Siring man ang tataramo na minaluwas sa sakong nguso, dai mabalik sako na mayo nin nahaman. Gigibuhon niya an anuman na buot ko, asin hahamanon an isinugo ko sa iya. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An banhi nahulog sa daga asin nagbunga. Ang banhi nahulog sa daga, asin nagbunga. Dinadalaw mo ang daga asin pinapasagana. Pinapayaman mong marahay. Ang sapa kan Diyos, pano nin tubig. Inaandam mo ang sa indang trigo. Tasiring ang pag-andam mo kaiyan. Ang banhi nahulog sa daga, asin nagbunga. Ang mga kalikali pinapatubigan, sinasarama ang inarado. Huli kan tagiti, pinapalumoy mo. Ang mga nagtutubo, pinebendisyonan. Ang banhi nahulog sa daga, asin nagbunga. Kinoronahan mo ang taon, kan sa imong karahayan. Ang mga inagihan mo, dinadalihigan, nin kasaganahan. Dinadalahigan ang mga sabsaban kan disyerto, asin hinahagkusan nin kagayagayahan ang kabuludan. Ang banhi nahulog sa daga, asin nagbunga. Nagugubingan ang kapatagan nin mga karnero, ang mga kababan natatahuban nin trigo, mapangganang nagkukurahaw, asin nag-aawit. Ang banhi nahulog sa daga, asin nagbunga. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasaho. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, sa paghuna ko dai ikakatumbas, ang mga pagtios kan ngunya na panahon, sa kamurawayan na ihahayag sa to. Taan naglalangkag na linalang, nag-aabang kan paghahayag kan mga aki kan Diyos. Taan linalang ipinasakop sa mayong kamugtakan. Bako ta gusto, kundi huli ka nagpasakop ka iyan. Sa paglaom na anli na lang mismo, itataling ka sa kauripnan sa kalapaan, para sa katalingkasan, kan kamurawayan, kan mga aki, kan Diyos. Aram ta na ang bilog na linalang, biyong nag-aagrangay, asin biyong nagbabatsyag, sagkod ngunyan. Asin bako sa naiyan, kundi kita mismo na igwa kan tinagba kan Espiritu, kita mismo nag-aagrangay sa laog taman sana. Inaabangan ang pag-ampon sa to, ang pagtubos kan sa tong mga hawak. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Kurangan ikaandan, ikaan katotohan, ikaan buhay ni
Hallelujah, Hallelujah. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo, susug kisan Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan aldaw na ito, nagluwas si Jesus sa harong dangan nagtukaw sa may dagat. Tinipunan siya nin dakol na mga katawuhan na kun kaya luminaog sa sakayan asin tuminukaw. Ang bilog na katawuhan nagtindog sa baybayon. Nag-usip siya sa inda nin dakol na parabola. Sabi, Uya, nagluwas an para sa buwag tanganing magsabwag. Sa saindang pagsabwag, may mga banhi na nahulog sa may dalan. Nag-abot an gamgam asin tinuruka ito. Ani ba nahulog sa magapong lugar na mayo nin dakol na daga. Tulos, nagtalubo, palibhasa, bakong hararom ang daga. Alagad, pagsaldang nabalad, asinin huli tamayo nin gamot na alang. Ani ba nahulog sa katunukan, nagtalubo an may tunok, asin pinuot ito. Ani ba nahulog sa gabon na daga, asin nagbunga, may ginatos, may anom na pulo, may tulong pulo, an igwang talinga maghimate. Nagdulok ang disipulo asin nagsabi sa iya, Tano ta nagtataram ka sa inda sa mga parabola? Nagsimbag sa inda, huli ta sa indo itinataoan pakaaram kan misteryo kan kahadean kan langit. Alagad sa inda day iyan itinatao ta an igwa tatawan asin nagsusupay an mayo babawian pa. Huli ka ini sa mga parabola ako minataram sa inda, huli ta sa paghiling ninda, dahil sinda nakakakita, asin sa pagdangog dahil nakakadangog, ni nakakasabot. Nauutob sa inda ang propeta, ang profesiya ni Isaías, na ang sabi, magdadangog kamo, ta magdadangog asin makakasabot. Maghihiling kamo, ta makakahiling, asin makakakita. Tuminagas an puso kan banwaen na ini, an sa indang mga talinga magabat na idinudungog, asin an sa indang mga mata pinipirong tatibaad makakita sinda nin huli kan sa indang mga mata. Huli kan mga talinga makakadangog, huli kan pusong makasabot, dangan nagbirik saka paumayan ko, kamo paladan ang sa indong mga mata, hulitan nakakahiling, asinan sa indong mga talinga, hulitan nakakadangog. Amen, nagsasabi ako sa indo, dakol na mga propeta, asin tawong suripot, ang nagmamawot makakita kan sa indong nahihiling, alagad, dai nakakakita, asin makadangog kan sa indong nadadangog, alagad dai nadadangog. Kaya, magdangog kamo sa parabola kan para sa buwag. An si isay man na nagdadangog kan tataramon kan kahadean na dai nagsasabot, minaabot an maraot, asin tinatabag sa magapu. An isinabuwag sa katunukan, iyo ini an nagdangog kan tataramon, alagad pinupuot an tataramon kan kasibutan kan kinaban, saka kan pagdaya kan kayamanan. Kaya, mayo nin bunga. Alagad, an isinabuwag sa gabon na daga, iyo ini an nagdadangog sa tataramon, asin nagsasabot, nagbubunga, may ginatos, may anom na pulo, may tulong pulo. Marahay na barata kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Matukaw po ang gabos sa paghinanyog kan humili. Maray na apon po kaninyo ngamin, Maray na apon man po, Father. napapakanta pakinta na ako, kundi napunduan na ako sa... Anyway,
Maray na apon po kaninyo ngamin. Pag di po magsisimbag para simba, pag nagmimisa po ako, pig-aandal po lugod ako kahan. Kaya dapat magsisimbag. Maray na apon po kaninyo. Gospel ta po, iyan sa ang tanog, medyo may pagka-unfair. Unfair kasi, sabi sa gospel ta, kung isay agko, amo papigtawan. As in, kung suusay suuda, mauudaan pa. Imagine, ka-unfair, baga po, ngani po, ataag ko na, amo papig, tawan, atauda na, pig, bawian pa. For many of us, it's unusual, and still, for some, it is not the normal thing to do. It sounds unjust. Bakong normal to think that way. Ninhulita para sa tuya, apigtawan kinsi isay suuda. Ano po, anpigtatawan ta, kinisay suuda, asin suag ko na, di tanaman niya, tinatawan pa. My dear friends, we need to understand the context of the story. The story is about those people who gave and left everything for the sake of following the Lord. Sinagtao, kan sa indang sadiri, sa kanbilog nindang sadiri, sa mahal na Diyos, much will be given to them. At taigwa na, mas tatawan pa sinda nin mahal na Diyos. Kaya ikaw ba, ano na ba ang ibinigay mo sa Panginoon? My dear friends, ansi isay na igwa, na daing pagduwa-duwa sa paghiras kaiyan sa iba, urog na tatawan pa, tabakong gabos na igwa, tataong maghiras kaiyan sa iba. Kadaklan, kung suisay sa igwa na, pigsasadiri na sana ninda. May iba na pinipili na maging swapang kaysa maging matinaong, maging ganid or mayabang. Kaya nga ni sabi kahan, kanako, kanimo, kanako pa. Tanagin ng swapang. Pakibedro po kakabay mo kin swapang, di man po. Moto nira, kanako, kanimo, kanako pa. Ang pagtao sa tuya nin Diyos, enot sa gabos, minapuon kung paano kita enot na nagtatao sa iya. Gusto mong tawan nin Diyos, dai kita magsawa na magtao kan anuman na igwa kita sa mahal na Diyos sa paagi kan sa tuyang kapwa. Dai sobrang pakapasiguro sa sadiri. Tatibaad, ang dikit niya tong pagsasadiri, sa dirihon ulit nin mahal na Diyos. Asin dai kita matawan o matadaan, dawa kadikit man lamang. Ang taong matinao, bilog ang sarig sa Diyos. Asin dai natatakot na mawaran, taan Diyos sa iyang kaibahan, asin ang Diyos ang sa iyang tanging yaman. Asin mas kinuarin, ang taong matinao, dain nanggad mauubusan. Have you experienced po na kamo po naging matinao? Naubusan po kamo? Di baga, di nauubusan ang taong matinao. Ulitin ko po, ang taong matinao, bilog kaiyan ang pagsarig sa Diyos. Ninhulita dai natatakot na mawaran,
taan Diyos, an sa iyang tanging yaman. Asin mas kinuarin, dai magkukulang ang Diyos sa iya. Man's greatest foundation of faith is no other than his total dependence in God. Man's greatest foundation of faith is no other than his total dependence in God. Dai kayang pataubon kan anuman na unos kan buhay ang taong nakasandig asin nagsasarig na marahay sa Diyos. Sabi nga ni Ken ketong kanta, ang Diyos ang sandigan, hindi magigiba, kasing lakas ng kabundukan, hindi magigiba. Na-remember po ninyo? Ko elementary po ba kamo? Kita, sumakatikista ka to. Ang Diyos ang Adirina. Mas gorang pala na ako sa adi. Anyway. Mga tugang, umugat lugod ang pagtubod niya to na may bilog na pagsarig sa mahal na Diyos. Ninhuli, taan nakagamot na pagtumod sa Diyos, minabulos ang balaog asin grasya nin Diyos sa iya. Our faith in God will always be put to tests. Ang pagtubod ta sa mahal na Diyos, maski ano pa ang satuyang mga merito sa tuyang pagkabuhay, our faith will always be put to tests. Our faith will be tested by failures and frustrations. Ang iba sa tuya, takot na mag-fail. Habo ng magsubok, ninhulit na takot sinda na mag-fail. My dear friends, do not be afraid to fail because failures are part of our journey toward success in life. Ulitin ko po, do not be afraid to fail because failures are part of our journey toward success. Di po pwedeng alinon, di mauuda ang failures. O na mag-fail kita sa satuyang pag-journey towards our dreams in life. Di siya pwedeng mawara. Our faith will always be tested by problems. Indeed, problems can give our life a comma or a pause, but never allow problems to stop us from moving forward and from doing better. Our faith will be tested by those people around us, the people who judge us, the people who reject us. But always remember, we are born not to impress people. This is our life, not their life. Kwento ito ng buhay ko, so anong pakialam mo sa buhay ko? Anong pakialam mo sa kwento ng buhay ko? Si Bon Jovi po, sabi niya sa kanta niyang It's My Life, di ko na po kakantahon, baka mas mag-uran pa. Say po kanta, this ain't a song for a broken-hearted, no silent prayer for faith departed. I ain't gonna be just a face in the crowd. You're gonna hear my voice, when I shout it out loud. It's my life. It's my life, now or never. I ain't gonna live forever. I just wanna live while I'm alive. It's my life. My heart is like an open highway. Like Francis said,
I did it my way. I just want to live while I'm alive. It's my life. Our faith will always be tested by failures, problems, and by those people around us na i-judge kita, i-reject kita. But always remember, this is our life. Ito ang kwento ng buhay ko. It is, if our faith is rooted in God, we will surely survive all the tests of life. Kung rooted ang satuyang buhay, ang satuyang pagtubod sa mahal na Diyos, dawa anong unos pa ang satuyang pagdaanan da kita mabigay. Matindugpuan ka, boss, sa pagpahayag kan pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin daga. Kan kabos na nahihiling asin day nahihiling, asin sa sarong kagurangnan sa Jesucristo, bugtong naaki kan Diyos, asin namon gikan sa Ama bago kan kabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki dahil na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwa kan kabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa tong kaligtasan. Naghilig siya hali sa kalangitan, asin nanilaman huli kan Espiritu Santo, kay Virhen Maria, asin nani tao. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sagkod sa kagadanan asin inilubong. Asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat susug sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit. Nagtutukaw sa to kan Ama. Asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin magadan. Ang sa iyang kahadaan daing katapusan. Asin sa Espiritu Santo kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya kaibakan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi nin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin magadan, asin sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Dakula ang pagsarig, nadadamugon kita kan Ama, idulot niya to sa iya ang satong mga pamibi, asin pag-arang. Sa lambang pag-arang sa tuyang sabihon, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, asin mga obispo kan simbahan, giyahan kan Espiritu Santo, sa saindang paghingoa na magdakol ang bunga nin katanosan, pagkamuot asin katuninongan sa kinaban, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing bilang sarong komunidad, magtalubo kita sa pagkamatinios, pagsabot sa kapwa asin pagpatawad, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang pagkamasadiri asin ang labis na pag-ambisyon, dai magpaalo kan tataramon kan Diyos, sa satong pamuhay-buhay, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghihelang, makamati kan nakakaumay na kapangyarihan ni Kristo, asin ini magpakusog kan sa indang paglaom, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, magugma sa liwanag, kagayagayahan asin katuninongan sa langit, sagod paman, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi.
Langit nun na Ama, tabay kaming mamidbid an banhi kan sa imong tataramon na naghihiro sa muyang buhay. Dahil malugod kami magambala kan mga kasibutan nin kinaban, kuni maging mahigos sa paglingkod sa imo, para sa dagang iyan, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturgia kan Eucharistia, ang pagdulot kan mga atang. Gibo asin kag tao, gabo sa diri mo. Kapinonan, kapanoan, din mga karahayan na nakamtan. Kapos balaog mo. Matindog po. Magpamibikaw mga tugang, tanganan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mang makakamhan. Akoon malugod gan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, hilngaan mga atang kan namimibing simbahan, asin sa pagpakinabang na ini, itugot mo sa mga nagtutubod ang pagtalubo sa kabanalan, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan, Amen. ang kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu, Iitaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano sin nakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imong kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Nakakagamiaw kami na sa daing sukol mong kamurawayan. Nagsanggawad ka sa may kagadanan, sa bagsikan sa imong pagkadiyos, at ngani itinagama mo ang bulong sa samuman sanang pagkamagagadanon. Asin kun ano an ikinapahamak kan mga nawara, iyuman an iniligtas mo sa inda. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan, kaya kairiba kan mga koro ni mga angheles, sarabay kaming nag-uumaw sa imo, sarong tingog na nagsasabing. Banal, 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 nagunahan man, Diyos ni mga hukbo. Langit asin daga, manokan sa imo, kamurawayan. Wasana sa kaligtasan, balatan na ginanigdig, sa ngalan kang kagurangnan. Wasana sa kaligtasan. Maluhod po ang gabos. Kagurangnan, ikananggadan banal, borabod nin gabos na kabanalan. Kaya ning mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak, dangan tinaw sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, tayo na sa kuyang hawak na idudulot para sa indong. Siring man, pagkapamanggi, pagkuan niya man kan kalis asin geraray, pagpasalamat sa imo, itinaw sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, tanan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan,
napabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimaherak kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Papa si Leon ika-14, kan sa mong obispo si Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherap, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin gabos na mga nagadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos na mimibi kaming tanganing kaiba ni Santa Maria Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, nakaidto pa nakapagpagayagaya sa imo. Magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, magumaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamahan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matindog po ang gabos. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos nun nakaugalian, nagnangahas kita na magsabi. Ama niya mo na yaon sa langit, apanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahagdan mo, mangyari ang buot mo sa dagat, itsirin sa langit. Ang samong kakanon sa araw-araw, itao mo sa muyanon niya. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan.
asin para kami ang narahas sa sugo, kundi agawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw nyamo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maginda na talingka sa kasalan, asin manligtas sa gabos ng kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paradigtas na si Jesucristo. Ulitan sa imo ang kadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga Jesucristong kagurangnan, ikanagsabi sa imong mga apostolas, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan, itinatao ko sa indo. Hari paghilingan sa mga kasalan, kudan pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Giraray po sa pagkaunyato nin katuninongan, maski magabat an aldaw ta, may mga pinagdadaanan kita sa buhay ta, when we give peace to one another, let us give it with a smile. Ano? With a smile. Magpatinarohan po kita, kan tanda nin katuninongan. Peace be with you po. Pagsalakan sa mga wakas ng Diyos Kristo, manulog sa mga minao ka na sa panadaing kasakol. Kasalan kaginaan, kahiraki kami. Kordero ang Diyos na nagpapara, ang mga kasalan kasalan kaginaan, awi kami ning katuninongan. Maluhod ko ang gabos. Uya ang kordero kan Diyos, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada ng mga inaapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Asin mahukay sa pagkakot
marahayon, asin matinaon, sa iyang pagkamot, binatakan sa pagpaman, sa iyang nakukuha, ang gamos na tapat. Siya nagbuot, magdaong asin maheherak ka, ang maheherak ko. Maging maheherak ko, siring sa Ama, siring man sa akin, si Jesu Cristo. Ang buhay na loob ng pagkaheak ng Ama, manamuot na tayo sa maging maheherak ko, siring sa Ama, siring man sa akin, si Jesu Cristo. Ang buhay na loob ng pagkaheak ng Ama, manabuot na tayo sa Maluhod po ang gabos para sa Jubilee Prayer for our parish. Heavenly Father, we stand before you with hearts full of gratitude as we journey towards the 450th anniversary of our parish. For 4.5 centuries, you have been our refuge through every season of history. Your grace continuously flow upon us. Lord Jesus Christ, you triumphed upon the road of the cross, which became an instrument of our salvation. We thank you for the living stones, the generations of priests, religious, and laity who built this community of faith. Grant us the grace to treasure this inheritance through our just and holy lives. Holy Spirit, renew our hearts as we prepare for this jubilee. Make us a synodal parish, a community that listens, heals, and walks together. Ignites in us a fire of mission through our acts of charity and mercy. May we bring your light to the poor, the lonely, and the youth who are the hope of our church. O Holy Cross, may this celebration be more than a memory of the past. Let it be a springtime of faith for our community and our families. With your grace, may we always be a beacon of hope in our world. O Mary, Our Lady of Katipunan, and Our Lady of Angustia, pray for us to your Son. As we thank the Lord for this sacred time of grace and favor. Amen. Matindog po ang gabos. Mamibig kita. Kagurangnan, namimibig kami na mantang ang mga atang inako, hulikan pakisumaro sa misteryo, magtalubo ang bunga kan samong kaligtasan, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw muna po kita para sa mga announcements. I-note po, magkakaiba po ng second collection para po sa mga maintenance project kan parokya. Ikadawa po, Parish Finance Council meeting sa Miyerkules po, Pitsa 15, kan Hulyo, magkakaiba po ng regular na Parish Finance Council meeting. Pakatapos po kan misa pagkahapon, Prek Seminar,
Ang bagong schedule kan prek seminar gigibuhon po sa petsa 1 asin 2 kan bulan na Agosto. Feast of Saint Joachim and Saint Anne. Huli kan selebrasyon niya to kan Parish Day sa petsa 26 kan Hulyo. Ang kafestahan po ni San Joaquin asin Santa Ana gigibuhon po niya to sa Biyernes petsa 24 kan bulan na Hulyo durante kan misa pagkahapon. Parish Day asin tinagba sa petsa 25 kan Hulyo, aldaw na Sabado, gigibuon po ang pista sa parokya. Igwa po nin pagtiripon ang mga miyembros kan Barangay Pastoral Council para po sa programa pagkatapos po kan pagkahapon na misa. Tinagba procession. Siring man ang misa, tinagba, gigibuhon po sa petsa 26, huring Domingo kan Hulyo, sa oras po na alas 3 nin hapon bago mag-prosesyon. Penitential walk pasiring po sa Paluyon sa petsa 28 kan bulan ning Hulyo, aldaw na Martes, magkakaiba po kita ning penitential walk pasiring po sa parokya ni Nuestra Señora di Katipanan sa oras na alas 5 nin aga. Pakatapos po kan prosesyon, magkakaiba po nin misa sa oras na alas Di ko po aram kung anong oras. Sa pagkaaga, siguro pag-abot po duman sa parokya. Magdara po nin tubig para sa prosesyon. Siguro para ma-hydrate, magdara ning tubig, pamunas, mga sanglian na bado. After the penitential walk, may misa po sa Katipanan. May misa sa Katipanan. Filipino Mission Sunday, lambang huring Domingo kan bulan na Hulyo, pinagseselebrar ang Philippine Mission Sunday. Susog sa kabutan kan Catholic Bishops Conference of the Philippines. Available na po ang sobre sa opisina kan sa tuyang parokya. Ini po gabos ang sa tuya pong mga announcement digdi po sa parokya para po sa mga masunod na aldaw. Si mga nagbe-birthday po ngunyan na aldaw, mag-inutan po sa pagbendisyon po sa saindo. Kinagko po mga nagbe-birthday, mag-iyan na po kamo sa diunaan. Matindog na po ang gabos para po sa pamigbi. Diyos Ama, kaglalang nin gabos na uya sa kinaban, itinudulot niya mo sa mong pasalamat asin pag-umaw para sa imong regalo nin buhay. Hinanyugaan sa pamigbi para sa mga tugang niya mo na nagseselebrar kan sa indang kumplianyo, asin nagpapasalamat sa regalo nin buhay asin familia. Sangkuban mo sindakan sa imong grasya asin presensya, tanganing padago sindang mabuhay na maninigo sa imong atubang. Bendisyonan mo sinda asin pakabanala siring manan sa indang familia. Erayo sa anuman nakatibaadan asin kahilangan, tanganing danay sidang makapaglingkod sa imo. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan lugod kamo kan Dios na makakamhan. Anama, an aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan asin pagkamuot ni Kristo. Salamat sa sa Diyos. Diyos. Marhay na banggi po sa lambang saro sa tuya. Maray na banggiman po, Father. Pitongpulo may 5 taon sa tong ginigirumdum. Ikan sa enot na banhi, simbahan kan kases. Sa puso